Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Zaangc Diex ceix lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gong. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuov mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax-tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Maaih qiex heuc jienv yiem wuov deix heuc hmuangx nyei mienh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Gamh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Mbuo lomh nzoih ganh mingh zunc Yesu nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Mbuo oix zuqc njoux Ziouv bun ninh nyei leiz hiaangx mingh, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc. Oix bun mbuo yietc zungv zoux gan jienv ninh nyei hnyouv, njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx, ziux njang-laangc bun zuangx mienh hiuv. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh dorngx, maaih deix ziux jienv njang, maaih deix yiem muangx Ziouv nyei Singx Lingh daaih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux muangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, hnyouv mun nyei mienh. Nangv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangh kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh, dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangh nzauh nyei dorc-nziex, zuqc kouv buangh naanc zingh, dorh meih nyei you nzauh an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux muangx nyei dorngx, lorz hnyouv nzauh nyei mienh zuqc zuiz ndoh jienv. Nangv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Mbuo benx yietc muangx doic, maaih hnyouv zunc kuv fienx, bun Ziouv nyei njang gorngv lungh ndiev nyei mienh daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangh njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux muangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, lorz dingx laaih mienh. Nangv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Sin jienv yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, jaaix jiex nyei jiem nyaanh. Sin jienv yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, cing nyei Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih, yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih. nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc, fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv, weic meih Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, mbenc jienv ei meih nyei en. Ziouv, tov sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix hnangv Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, mbenc jienv ei meih nyei en. Cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv aac, yie laengz zingh haic Ziouv. Yiem maanc sic laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie ganh yie se zuiz-mienh hnangv. Yie tov Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, dongh hnamv nyei, gorngv nyei, ziex nyungc. Ziouv ganh guangc nyei zuiz, Zaangc Diex, yaac guangc yie mbuo nyei hmuangv doic nyei zuiz, yaac guangc jiu-baang mienh nyei zuiz, guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo yaac dorngc meih Ziouv, zoux zuiz dorngc meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baaix ganh nyungc zienh yaac dorngc meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv ganh korv-lienh taux yie mbuo zuiz-mienh yaac guangc yie mbuo zuiz hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh haic, ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, ceng meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh weic zuqc yie mbuo maaih dorngx yiem fu-sux meih Ziouv, yie mbuo maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo jiu-baang mienh dongh zueiz jienv naaiv maaih deix ninh mbuo yaac maaih baengc fai maaih nzauh fai maaih kuonx hnyouv, mouz dauh mienh maaih ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc zuqc nzauh kuonx hnyouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo dauh dauh hnyouv. Ziouv yaac benx doic, Ziouv yaac orn hnyouv nyei Ziouv. Ziouv ganh korv-lienh yaac guangc ninh mbuo zuiz, yaac orn ninh mbuo hnyouv, yaac benx ninh mbuo nyei doic, Zaangc Diex. Yie mbuo yaac maaih deix jiu-baang doic maaih baengc daaih, ninh mbuo yaac mv haih daaih buoqc zaangc Ziouv, yaac yiem jienv wuov biauv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie hiuv duqv gorngv Ziouv gengh nongx haic aqv. Ziouv gengh hnamv gorx yie mbuo yaac za'gengh ndau wuov haih goux jienv dauh dauh, mv gunv ninh mbuo kouv nyei mv haih mingh mv haih daaih, mv baac hiuv duqv ninh mbuo sienx Ziouv, Ziouv yaac benx ninh mbuo doic orn hnyouv ninh mbuo, Zaangc Diex. Yaac hiuv duqv gorngv ndau wuov maaih deix yaac mv hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, dongh ih hnoi ninh mbuo mv yiem naaiv buoqc zaangc deix, mv gunv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo maaih mv kuh yiem fai mingh haaix ndau yaac Ziouv goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo wangc siangx nyei, bun ninh mbuo duqv la'kuqv taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, bun ninh mbuo haih daaih lorz meih Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Yie mbuo fungx deix zungv an Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux ndau wuov ganh norm deic-bung, dongh mborqv jaax deic-bung. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mborqv jaax daaih, dongh ninh mbuo nyei baeqc fingx yaac maaih deix yaac ndau wuov gengh kouv weic zuqc ninh mbuo oix nzaeng ziex nyungc, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei baeqc fingx gengh ngorc hnaangx fai ziex nyungc za'gengh kouv haic. Ziouv aac, dongh Ziouv ginv daaih nyei wuov deix naamh nyouz, Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo. Hiuv duqv gorngv maaih deix za'gengh gamh nziex yaac maiv dorngx yiem, za'gengh nzauh nyei, mv baac Ziouv goux yaac tengx jienv ninh mbuo, yaac tengx jienv dongh ninh mbuo win-wangv hnyouv ngaengc hnyouv doqc daaih, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv zuqc korv-lienh ganh dauh. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv ninh mbuo win-wangv nyei wuov bung, mv baac maaih deix gengh nongx nyei yaac sienx Ziouv nyei, mv baac Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic yaac tengx jienv zunh kuv fienx nyei mienh bieqc cuotv la'haaix, Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo hnangv nor laengz zingh Ziouv. Yaac jangx taux naaiv muoc gux ndau wuov mv hiuv duqv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc dongh ninh qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Yie mbuo jangx taux yie mbuo jiu-baang yaac za'gengh nzauh nyei weic zuqc lauh deix aqv, maiv maaih mienh sienx meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv ndau wuov mienh mv qiemx zuqc Ziouv fai yie mbuo mangc buatc nor ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc ninh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv. Ziouv ganh zoux gong yiem ninh mbuo maengc bun haaix dauh horpc zuqc sienx, Ziouv ganh ken ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih guangc zuiz, daaih haih daaih sienx meih Ziouv. Hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, jangx taux meih Ziouv za'gengh hnamv gorx yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih yaac zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo. Ding diev mun za'gengh mv ginx jiex yaac zuqc diev nyaiv, m'nqorngv yaac zuqc ndongc jienv hlieqv-njimv nyei muoc, mv baac zuqc nziaamv baqv ninh nyei wuov, njimv baqv ninh nyei m'nqorngv cuotv nziaamv nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, dongh ninh nyei buoz nyei liouc nyei nziaamv, ninh zaux cuotv nyei nziaamv, dongh ninh la'nyapv cuotv nyei nziaamv, dongh meih nyei nziaamv diemv-diemv za'gengh jaaix haic. Hiuv duqv gorngv meih daaih zuoqc yie mbuo zuiz-mienh nzuonx, hiuv duqv zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv Ziouv nor, yie mbuo kungx mv mingh zaangc zienh. Yie mbuo yaac dorh ganh nyungc saeng-kuv mingh ziec zienh, hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc saeng-kuv Ziouv zeix daaih, mv baac yie mbuo mv hiuv Ziouv daaih, yie mbuo aengx dorh mv deix Ziouv zeix daaih saeng-kuv mingh ziec zienh naaiv za'gengh dorngc haic meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic tengx yie mbuo fiqv yie mbuo zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax, hnangv gorngv yie mbuo sienx meih Ziouv, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv nor dorh ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en yaac tengx jienv Yauh Sing ih ndorm zunh nyei kuv fienx, haih bun yie mbuo yiem naaiv nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv, haih daaih daaih longc yiem yie mbuo maengc, yaac bun ganh norm deic-bung nyei mienh yaac haih muangx duqv haiz. Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nor, yie mbuo gengh oix zuqc gamh nziex Ziouv nyei. Mv zeiz gorngv yie mbuo sienx jienv Ziouv nor, yie mbuo sueih yie mbuo nyei eix se mv zeiz, weic zuqc yie mbuo nyei maengc fai yie mbuo nyei hnyouv Ziouv buatc nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hnamv taux haaix nyungc yie mbuo gorngv haaix nyungc. Ih hnoi yie mbuo gorngv yie mbuo mv dorngc, mv baac maaih norm hnoi yie mbuo haih duqv buangh Ziouv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, Ziouv Tin-Hungh oix win daaih bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo lengc jeiv nyei gamh nziex Ziouv nor, dorh ziec Ziouv nor, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. A'hneiv zipv Ziouv paaiv mingh douc kuv fienx. Lugaa Sou 10 zaang 1 yiemc taux 20 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh wuov, yie doqc mbuo mangc jienv orqc, fai mbuo muangx jienv yie doqc duqv mi'aqv. Lugaa Sou 10 zaang 1 yiemc mingh taux 20 yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Ziouv aengx ginv cuotv 70, maaih deix gorngv 72, mbuo Mienh nyei Ging-Sou faan gorngv 72 dauh sai-gorx, paaiv ninh mbuo yietc doix yietc doix nyei mingh. Yesu oix mingh haaix norm mungv, haaix norm dorngx, ninh ziouc paaiv ninh mbuo mingh ndaangc. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx, Ziouv nyei gaeng-zuangx. Mingh maah! Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc, yaac maiv dungx dorh mbuoqc dapv ga'naaiv. Heh yaac maiv dungx dorh. Jauv zaangc buangh zuqc mienh, liemh maiv dungx gorngv wuic buangh waac. Bieqc haaix norm biauv oix zuqc gorngv naaiv deix waac ndaangc, tov bun naaiv norm biauv baengh orn. Se gorngv yiem naaic maaih dauh oix duqv baengh orn nyei mienh nor, meih mbuo tov nyei baengh orn ninh ziouc duqv mi'aqv. Maiv maaih, ninh gorngv, maiv maaih oix duqv baengh orn nyei mienh nor, aengx siou meih mbuo tov nyei baengh orn nzuonx daaih. Borqv jienv mingh 7 yiemc. Dingh hitv haaix norm biauv, ninh mbuo benx haaix nyungc nyanc hopv, mbenc haaix nyungc nyanc hopv, gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc gong-mienh puix duqv zipv ninh mbuo nyei gong-zinh. Yaac maiv dungx yiem naaiv norm biauv suiv jiex wuov norm biauv. Meih mbuo bieqc haaix norm mungv, buatc mienh zipv meih mbuo nor, mienh mbenc haaix nyungc nyanc hopv gunv nyanc aqv. Oix zuqc zorc longx wuov norm mungv nyei baengc nyei mienh yaac mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux meih mbuo fatv aqv. Se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov norm jauv gorngv, Liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei jauv, yie mbuo hatv guangc nzengc bun cing meih mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo nyei hnoi taux fatv aqv. Yie mbuox meih mbuo, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov norm hnoi, So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz zungv gauh heng naaiv norm mungv. 13 yiemc borqv jienv mingh. Ko^laa^sin Mungv aac, meih mbuo zuqc kouv aqv. Mbetc^sai^ndaa Mungv aac, meih mbuo yaac zuqc kouv aqv. Yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv yiem Tailakv caux Si^ndon Mungv zoux cuotv daaih nor, wuov deix i norm mungv nyei mienh zungv buix jienv la'maah-ndiex cou, zueiz jienv sai-ndui bun cing ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lauh aqv. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Tailakv caux Si^ndon Mungv zungv zuqc dingc zuiz gauh heng meih mbuo. Kaa^mbe^naa^am Mungv aah! Meih mbuo oix taaih meih ganh faaux lungh fai? Meih zungv zuqc zoi njiec yiem yiemh gen aqv loh! Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, Haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie mbuo. Haaix dauh nqemh meih mbuo, ninh yaac nqemh. Haaix dauh nqemh yie yaac nqemh paaiv yie daaih wuov dauh. Wuov deix 72 dauh fai 70 dauh sai-gorx a'hneiv nyei nzuonx daaih mbuox Yesu, Ziouv aah! Yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Muangx maah! Tin-Hungh, yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv 12 ndaangc, yaac hingh jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv aqv. Yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh bun yie mbuo maaih qangx douc kuv fienx. Mv zeiz kungx douc doz mienh hnangv, mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv paaiv yie mbuo douc meih nyei kuv fienx. Maaih deix yie mbuo haih douc yiem yie mbuo nyei biauv zong, maaih deix yie mbuo haih douc yiem yie mbuo zoux gong nyei dorngx, mingh wuov ndau heh horngc buangh zuqc mienh, mingh wuov ndau laangz zaangc buangh zuqc mienh. Zaangc Diex, maaih deix yie mbuo mingh ziex norm dorngx haih buangh zuqc mienh. Ziouv bun qangx yie mbuo douc. Yesu ganh gorngv mbuox sienx Yesu nyei mienh, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, douc kuv fienx mbuox maanc mienh. Naaiv bun taux mouz laanh mienh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie haih douc kuv fienx nzoih nzengc, weic zuqc kuv fienx nyei gorn se yiem Ziouv daaih. Ziouv paaiv yie mbuo douc kuv fienx. Laengz zingh Ziouv Yesu, yie mbuo sienx nyei kuv fienx se maaih gorn-ndoqv wuonv, weic zuqc yie mbuo nyei Ziouv se wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie mbuo sienx Yesu nyei kuv fienx gorngv taux gorngv yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, gorngv taux yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, gorngv taux yie mbuo Ziouv Yesu Giduc hnangv nor daic liuz aengx nangh daaih, gorngv taux yie mbuo Ziouv Yesu Giduc hnangv nor ih zanc zueiz jienv zaangc dingc nyei mbiaauc maengx. Kuv fienx nyei domh qaqv se haih njoux sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux, longc Ziouv nyei nzuih, longc yie nyei nzuih douc. Zaangc Diex, bun yie mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie porv mengh porv zaqc Ziouv nyei waac, yaac tov Ziouv tengx dongh ninh mbuo haiz nyei doz nyei mienh ih hnoi. Tov Ziouv longc yie gorngv nyei waac bieqc taux ninh mbuo m'normh, mv baac tov Singx Lingh yiem ninh mbuo m'normh dorh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih. Mv daaih gorngv ninh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, mv baac dorh mingh haih zanx jienv, dorh mingh haih zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh mingh ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei weic ninh nyei mbuox. Zaangc Diex, weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie hnangv nor daux gaux. Aamen. Yesu mv daan gorngv ninh ginv gong-zoh. Mbuo hiuv duqv gong-zoh caux sai-gorx naaic mv fih hnangv orqc. Yesu mv daan gorngv ninh ginv gong-zoh, 12 laanh gong-zoh, Yesu aengx paaiv 70 laanh sai-gorx mingh douc kuv fienx. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix sou ninh gorngv taux gorngv 72 laanh, mv baac Janx nyei Ging-Sou camv nyei gorngv taux 70 laanh. Mbuo buatc lorqc, gong-zoh naaic se 12 laanh mienh. Gong-zoh caux sai-gorx mbuo zoux nyei gong mv fih hnangv. Mv deix 70 laanh lengc jeiv nyei sai-gorx nyei mienh fai 72 laanh mienh nor, ninh mbuo mingh ndaangc. Hnangv norm dorngx baac Yesu oix mingh norm laangz aqv, ninh mbuo mingh ndaangc. Ninh mbuo mingh ndaangc liuz mingh liuc leiz weic Yesu oix mingh nyei dorngx. Yesu paaiv ninh mbuo zoux nyei gong orqc, gengh jienv haic nyei gong. Weic zuqc hnangv nor ih zanc Yesu paaiv mbuo zoux nyei gong gengh jienv haic, weic zuqc mienh haiz taux doz liuz, ninh mbuo haaix nor dau taux doz naaic, bun ninh mbuo duqv mingh haaix norm dorngx yietc liuz yiem nyei dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc naaic, yiem ninh mbuo haaix nor dau. Mbuo buatc Yesu donv taux orqc, mv sienx Yesu nyei mienh orqc, ninh mbuo haiz liuz doz ninh mbuo mv sienx naaic, ninh mbuo gengh buangh zuqc domh dingc. Domh dingc zuiz aac, se gorngv mbuo mbuox liuz ninh mbuo kuv fienx mengh nyei gorngv duqv mengh liuz, ninh mbuo mv sienx orqc, duqv fuqv fai zuqc dingc zuiz naaic, yiem ninh mbuo haiz liuz doz, ninh mbuo zipv fai mv zipv dongh ninh mbuo haiz nyei doz naaic, ninh mbuo duqv dongh naaic aqv. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc douc nzoih Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yesu paaiv orqc, yietc doix yietc doix paaiv mingh, zoux haaix nyungc paaiv yietc doix yietc doix mingh orqc? Weic zuqc yietc doix yietc doix mingh naaic nor, ninh mbuo haih laanh tengx laanh. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo zuqc jangx jienv orqc, wuov gitv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc haih hoic ninh mbuo, ninh mbuo mv zeiz yietc zungv mingh norm laangz, ninh mbuo mingh nqormx ziex norm dorngx. I laanh mienh mingh nor, meih haih tengx yie, tengx meih, meih haih orn yie, yie haih orn meih, meih haih nunz yie, yie haih nunz meih. Mv daan hnangv orqc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic orqc, meih yaac haih tengx yie, tengx meih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sai-gorx mbuo, ninh mbuo a'hneiv gorx, mbuo jangx jienv orqc, ninh mbuo mingh liuz, ninh mbuo mingh liuz orqc, ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx duqv Yesu paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. A'hneiv duqv Ziouv paaiv ninh mbuo mingh douc kuv fienx. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo mingh taux ndaauv baac yie mbuo dengv Ziouv nyei mbuox orqc, mv daan gorngv zorc baengc longx, mv baac mienv zungv muangx yie mbuo. Ninh mbuo a'hneiv gorx hnangv nor gorngv, nzuonx daaih hnangv nor gorngv mbuox Ziouv. Mv baac Ziouv hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx a'hneiv. Maiv dungx a'hneiv weic zuqc mienv muangx mbuo. Maaih mienh camv orqc, ninh mbuo douc doz nor, maaih dauh mienh sienx nor, ninh mbuo daaih a'hneiv gorx daaih ceng orqc, ninh mbuo gorngv, o, yie dorh duqv mienh sienx orqc. Meih mv haih dorh haaix dauh sienx. Meih douc kuv fienx, mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx hnangv. Mv maaih dauh mienh gorngv mbuo haih dorh mienh sienx nyei. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo hnangv nor, mbuo dorh mienh gorngv deix waac nor, maaih deix mienh naaic gorngv, yie gorngv liuz deix waac yie duqv njoux mi'aqv. Mv baac corc mbuo zaah Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv deix waac duqv njoux. Mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Meih gengh sienx Yesu daic liuz nangh daaih, meih sienx kuv fienx nyei fai? Kuv fienx naaic, Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz se daaih haih njoux zuiz-mienh. Ninh benx baamh mienh, ninh se daaih haih daic, daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo sienx Yesu zoux nyei gong nyei fai? Naaiv naaic kuv fienx naaic hnangv nor. Mbuo buatc yiem Ging-Sou orqc, maaih domh paaiv. Yiem naaiv Ging-Sou nor, buonv-buonv kuv fienx maaih yietc yiemc domh paaiv. Mbuo a'hneiv zipv ninh paaiv mbuo douc kuv fienx nyei fai? Fai gorngv mbuo maaih deix lauh gorx ziex laaic lauh mv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv mbuo hmuangv doic mv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo zungv gorngv taux kuv fienx fai orqc? Mv baac yie gorngv mbuox mbuo orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih nduqc nyungc domh paaiv orqc. Biaa yiemc Ging-Sou, yiem kuv fienx nyei sou, buonv-buonv maaih nzengc. Yiem Matv^tai Sou mingh taux Gong-Zoh Sou, buonv-buonv maaih gorngv taux weic zuqc benx domh paaiv orqc. Domh paaiv ninh hnangv nor gorngv, maaih biaa yiemc Ging-Sou funx benx domh paaiv, janx nyei waac heuc the Great Commission. Domh paaiv orqc, Tin-Hungh orqc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh benx domh paaiv, weic hiuv benx domh mouz deic, weic hnamv weic zuqc domh lingc orqc. Naaiv mbuo jiu-baang mouz deic nor, maaih deix mbuo mv hiuv duqv naaic nor, hnangv nor porv mengh daaih naaic. Yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Njaaux ninh mbuo ei nzengc nyungc-nyungc, naaiv zoux sai-gorx nyei gong orqc. Mbuo sienx Yesu mienh nyei gong hnangv nor, njaaux ninh mbuo ei nzengc nyungc-nyungc, mv zeiz gorngv dorh ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, dorh ninh mbuo ziepc wuom nyei leiz, mv zeiz orqc. Naaic jiez gorn hnangv. Mv baac mbuo nyei gong naaic yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv zoux sai-gorx mienh nyei gong. Yiem Maako Sou 16 zaang 15 yiemc gorngv, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Yiem wuov Lugaa Sou 24 zaang 44 mingh taux 49, Yesu gorngv, Oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mv zeiz gorngv mingh taux mbuox ninh mbuo gorngv, Yie tengx meih buov mienv, buov liuz mienv oix ziangx mi'aqv. Yie mbuox mbuo gorngv, Yie dorh meih sienx liuz ziangx mi'aqv. Mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv, Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv maaih eix leiz gorngv, se gorngv Yesu gengh njoux meih orqc, yiem meih duqv njoux daaih mingh wuov douc naaic, mv hnangv loz nor mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh njoux meih daaih. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Meih mv haih gorngv Yesu njoux meih liuz, meih corc daaih hnangv wuov laanh mienh, hnangv loz-mienh, mv haih hnangv nor. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem jiez gorn zunh cuotv gormx maanc guoqv maanc fingx. Naaiv mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv mbuo mingh. Paaiv mingh zoux haaix nyungc? Paaiv mingh douc kuv fienx, paaiv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Zaangc Diex hnangv nor paaiv ninh daaih. Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih mbuox mbuo taux Zaangc Diex. Ninh mbuox liuz mbuo, mbuo zuqc mingh mbuox mienh hnangv nor taux Zaangc Diex. Yiem Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv nor mingh haaix orqc. Ninh gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh gorngv jiez gorn hnangv nor, jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem, maaih leiz gorngv jiez gorn yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo biauv zong. Liemh mingh gormx Yu^ndie Saengv orqc, mingh maaih leiz gorngv jiex cuotv mbuo nyei nquenc mingh. Mv zeiz gorngv yiem mbuo laangz, mv baac mingh taux mbuo nquenc liuz, mv daan gorngv mingh taux mbuo nquenc hnangv, mv baac liuz aengx mingh taux Saa^maa^lie Saengv naaic ganh fingx mienh. Liuz aengx mingh gormx lungh ndiev, buangv nzengc lungh ndiev. Tin-Hungh paaiv mbuo naaic ninh mbuox mbuo yietc mou yietc setv hnangv nor zoux nyei. Orqc, jiez gorn yiem mbuo nyei biauv zong. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv zong muoz-doic mv sienx Tin-Hungh orqc, hnangv yie gorngv nor, nzunc nzunc yie douc doz naaic, haiz laanh mienh dongh yie mbuo muoz-doic dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh caux yie zoux doic, orqc, yiem jaa-sic nyei doic, nzunc nzunc yie juix bun ninh mbuo nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo muangx doz fai mv muangx doz, yie juix bun ninh mbuo weic zuqc yie oix ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx. Yie juix bun ninh mbuo liuz ninh mbuo ngaengv koi fai mv koi naaic ninh mbuo ganh ginv. Mv baac yie nyei gong yie zuqc mbuox ninh mbuo hiuv taux kuv fienx. Orqc, weic zuqc yie mv haih mingh taux ninh mbuo laangz, mv baac yie haih gorngv daaih yiem jienv fangx-nangh mbuox ninh mbuo. Weic naaiv orqc, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi orqc, a'hneiv duqv zipv Ziouv paaiv nyei gong. Meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo a'hneiv duqv Ziouv paaiv mbuo nyei gong fai? Mbuo a'hneiv zipv Ziouv paaiv mbuo nyei gong nyei fai orqc? Yesu paaiv 70 laanh sai-gorx, fai gorngv 72 laanh sai-gorx, yietc doix yietc doix nyei mingh. Yesu oix mingh taux haaix norm mungv, ninh paaiv wuov deix mingh ndaangc. Yiem Lugaa Sou da'10 zaang da'1 yiemc, ninh paaiv sai-gorx mbuo zoux gong, sai-gorx mbuo ei jienv zoux. Mbuo ih zanc jiu-baang mienh yaac horpc zuqc zoux Yesu paaiv nyei gong. Paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx fai douc kuv fienx, jiez gorn yiem biauv zong, yiem laangz zong, yiem saengv zong, yiem deic-bung, caux mingh gormx lungh ndiev. Ganh fingx mienh orqc, dongh mbuo mv haih gorngv nyei waac. Weic gaeng-zuangx camv qiemx zuqc mienh siou. Ninh gorngv orqc, weic maaih mv sienx Tin-Hungh mienh camv, gong-mienh zoqc. Mv dungx zuov mienh zoux aqv. Naaiv gorngv nyei eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh. Yie mv haih mingh taux mbuo nyei biauv nzunc nzunc mingh mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo zuqc mbuox mbuo fu'jueiv. Yie mv haih mbuox mbuo muoz-doic, mbuo zuqc mingh mbuox mbuo muoz-doic. Yie mv haih mbuox mbuo haih nziaauc doic, mbuo zuqc mingh mbuox mbuo haih nziaauc doic. Mouz laanh mienh, mbuo mv haih caux mv dauh mienh nziaauc duqv ziex hnyangx liuz mv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx orqc. Liuz hnangv nor, se gorngv ninh mbuo nzuonx seix ninh gorngv, O, yie hiuv duqv ninh ziex lauh, mv baac ninh mv gorngv mengh kuv fienx mbuox yie. Ih zanc naaiv yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo hiuv duqv, yiem mbuo ganh laangz maaih ziex laanh mienh mv haiz taux Yesu nyei jauv. Janx orqc, maaih ziex dauh Janx nor gorngv ninh mv haiz jiex gorngv Yesu naaic haaix nyungc, zien Yesu wuov dauh naaic haaix nyungc. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo taux Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mbuo mv dungx zuov mienh zoux dongh Ziouv paaiv mbuo nyei gong. Mbuo jangx jienv naaiv, mbuo mv dungx zuov mienh zoux dongh Ziouv paaiv mbuo nyei gong. Mv zeiz gorngv, O, naaic dorh jiu-baang mienh nyei gong mingh mbuox mienh taux sienx Yesu jauv. Mv zeiz orqc. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh dorh zoux ninh sai-gorx mienh, sienx Yesu mienh benx ninh sai-gorx nyei mienh. Nyungc-nyungc gong mienh haih zoux weic gong-ziouv bun qaqv. Mbuo haih mbuox mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv mbuo zoux. Gong-ziouv paaiv mbuo, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Yesu paaiv mbuo nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu paaiv mbuo, mv deix biaa yiemc Ging-Sou dorh jienv gorngv mbuox mbuo, mv deix biaa yiemc Ging-Sou domh paaiv naaiv orqc. Tin-Hungh paaiv mbuo nor, mbuo gorngv, Yie daaih duqv njoux liuz, yie duqv mingh tin-dorngh, mienh mv duqv njoux baac aqv. Yie duqv mingh tin-dorngh, yie ganh duqv mingh mi'aqv, mienh mv duqv njoux baac mbuo mv guen taux mienh. Mv haih haaix nor orqc. Dieh nyungc meih haih bingx duqv nyei orqc. Mv baac kuv fienx naaic, zien kuv fienx meih duqv sienx Ging-Sou nyungc kuv fienx orqc, meih gem jienv bingx mbueiz nyei kuv fienx. Maaih camv nyei dieh nyungc ninh mbuo bingx jienv nyei, haaix nyungc zeiv orqc. Maaih ziex nyungc naaic meih mv zuqc mbuox mienh duqv lorqc. Nyei nor meih benx meih nyei, meih sin maaih baengc, meih mv zuqc mbuox mienh, meih bingx jienv duqv nyei. Mv baac kuv fienx orqc, meih mv haih bingx. Weic zuqc kuv fienx naaic meih maaih zorc lingh wuonh nyei ndie, bun ninh mbuo haih mingh tin-dorngh. Meih mv haih bingx jienv. Yiem wuov mbuo buatc taux zoux haaix nyungc orqc, se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh bun qaqv mbuo, cuotv liuz mbuo ziangh jienv Ziouv orqc, hnangv Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie ziangh jienv ninh mbuo, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv ziangh Ziouv nyei mienh orqc, mbuo mv zanc-zanc bangc kaux naaiv, naaiv fangx hnangv nor, mbuo maaih ndiangx, maaih biouv-ndiangx mienh orqc, ndiangx nquaah nquatv mingh orqc, mbuo haqv guangc mingh. Liuz nor ndiangx-nquaah naaic deix biouv naaic mv duqv yungz orqc, mv duqv ndiangx-nzungh, ndiangx-gorn, baeng wuom daaih, baeng buonx daaih yungz nor, ndiangx-nquaah nqaai mi'aqv. Hnangv nor nyei mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, zoux douc mbuo nqaai, mbuo mv guen taux, mv gunv taux nyungc. Ging-Sou gorngv kungx nduqc nyungc mbuo haih daaih buov guangc hnangv. Mbuo haih maaih qaqv, mbuo haih maaih banh zeic zoux duqv cuotv haaix nyungc se weic Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bangc kaux Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, weic Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih zoux hnangv. Hnangv gorngv mbuo cau fiem taux mienh, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo cau fiem taux mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih diuc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo ziangh mv haaix lauh aqv. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo daic jienv mingh. Maaih deix mienh gorngv mbuo gox jienv mingh nor, naaic gorngv waac kuh muangx oc. Meih gox jienv mingh aqv. Naaic mv zeiz gox jienv mingh oc. Ei Ging-Sou naaic meih daic jienv mingh aqv. Yietc hnoi meih daic jienv mingh, yietc hnoi meih daic jienv mingh. Meih sin daic jienv njiec, daic jienv njiec. Mbuo gorngv, yie gox daaih haiz sin mau, mv zeiz lorqc, meih daic jienv njiec aqv. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Hnangv nor mbuo zuqc longc dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc zoux dongh jienv jiex yietc liuz mv haih ndortv nyei. Mbuo mv haih gorngv yietc seix mienh, yie hnoi-hnoi nzaaux yienv, yie hnoi-hnoi mingh zoux gong, zoux ziex ziex gong oc. Mv baac liuz mbuo gorngv hnangv nor meih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv ni oc. Meih maaih qangx oc, maaih qangx meih douc Tin-Hungh kuv fienx nyei fai? Mienh mbuox meih oc, Tin-Hungh paaiv meih douc kuv fienx, meih buatc wuov dauh mienh ziex nzunc aqv, ziex hnyangx aqv, naaic mv zeiz za'bouc. Naaic Tin-Hungh lengc jeiv oix meih buangh zuqc ninh, mbuox ninh taux kuv fienx. Meih gaamv duqv mbuox fai? Meih haih mbuox nyei fai? Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mv zeiz nyei gaeng-zuangx, ninh nyei gaeng-zuangx, Yesu nyei gaeng-zuangx oc. Yesu gorngv oc, gaeng-zuangx camv. Gaeng-zuangx oc, yiem Lugaa Sou da'10 zaang da'2 yiemc, Yesu njaaux sai-gorx mbuo zuqc cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Hnangv ih gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, maaih mv sienx Tin-Hungh mienh camv. Gong-mienh naaic mbuo buatc zoqc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh paaiv mienh mingh zoux gong, mv zeiz gorngv paaiv mienh oc, mbuo ganh zuqc mingh. Mbuo mv haih gorngv tov meih tengx yie maah, meih ganh zuqc mingh zoux. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh naaic I^saa^yaa, mbuo jangx duqv saah? Tin-Hungh naaic I^saa^yaa, I^saa^yaa buatc ninh mbuo baeqc fingx waaic gorx, liuz Tin-Hungh naaic gaax I^saa^yaa, wuov zanc ninh gorngv, yie gengh orqv nyei mienh aah, Tin-Hungh fioux ninh benx cing-nzengc daaih orqc. Liuz Tin-Hungh gorngv orqc, yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? I^saa^yaa gorngv, paaiv mienh, paaiv mienh, paaiv mienh fai? Mv zeiz orqc. I^saa^yaa gorngv, Ziouv aah! Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Tov paaiv yie mingh. Ih jaax mienh oix gorngv orqc, paaiv ninh mingh, paaiv wuov dauh mingh, paaiv wuov dauh zoux maah. Mv baac mv gorngv taux gorngv, Ziouv aah! Tov paaiv yie mingh. Mbuo yietc seix mienh sienx Yesu daaih yietc liuz orqc, ndongc naaiv lauh, mbuo mv mbuox jiex dauh mienh taux kuv fienx nor, mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo mv haih buangh Yesu liuz gorngv, Ziouv aah! Yie duqv zipv kuv fienx, mv baac yie mv mbuox mienh taux kuv fienx, mv haih orqc. Weic zuqc pou-tong mienh naaic, ninh mbuo duqv siang-biauv, ninh mbuo oix mbuox mienh taux siang-biauv. Duqv siang-cie, ninh mbuo zuqc mbuox mienh taux siang-cie. Duqv norm dorngx longx deix nyei dorngx, ninh mbuo oix mbuox mienh nyei. Weic zuqc duqv longx nyei sic naaic, mbuo zuqc mbuox mienh nyei orqc. Mbuo oix mbuox mienh nyei. Mv baac dongh mbuo duqv zipv longx jiex nyei kuv fienx, mv baac mbuo mv oix mbuox mienh naaic, deix baav cau fiem taux, nzauh taux mbuo mv duqv zipv naaic longx nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo duqv zipv longx nyei kuv fienx naaic, mbuo mv haih bingx jienv, bingx mv mbuox orqc. Caux mienh gorngv waac zaih dangh nziouv zanc, mbuo zuqc gorngv taux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc naaic mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh baamz jienv zuiz mingh naaic yaac mv haih orqc. Mbuo yaac mv haih gorngv sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh mv mbuox mienh taux dongh mbuo jienv jiex mbuo mbuo. Hnangv gorngv maaih deix mienh orqc, mv sienx Tin-Hungh mienh daaih taux ninh mbuo dorngx nor, ninh mbuo corc mv zeiz gorngv zoux dang, zoux njang, zoux nzauv bun taux mv sienx Tin-Hungh mienh taux ninh mbuo biauv. Daaux nzuonx ninh mbuo zuotc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux. Ninh gorngv, O, mbuo daaih taux yie biauv, yie mbuo gengh hnamv zaaic, yie mbuo douc doz mienh yiem ndau, yie mbuo caangh laangh, yie mbuo daux gaux coc, yie mbuo hnamv zaaic. Zoux haaix nyungc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh daaih taux mbuo biauv liuz, mbuo gorngv mbuo mv haih mingh buoqc zaangc. Daaux nzuonx mbuo horpc zuqc heuc jienv mv sienx Tin-Hungh mienh daaih caux mbuo buoqc zaangc. Mv baac mbuo mv hnangv nor zoux liuz, mbuo zuotc jienv mv sienx Tin-Hungh mienh mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz yie mbuo gengh hnamv zaaic orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv hnangv nzauv nyei mueiz zaamv mingh guangc njiec bun mienh caaiv orqc. Naaiv hnangv nor. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou mienh mbuo buatc orqc, mbuo mv haih gorngv, O, hnangv nor. Horpc zuqc haaix dauh daaih taux mbuo biauv, haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo gorngv, O, mv hnoi nor, hnangv norm ziangh hoc nor, mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh heuc zuqc mbuo. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv buoqc zaangc ziangh hoc. Mbuo nor hoc naaiv heuc mv haaix lorqc, ninh mbuo buoqc zaangc mienh. Naaiv jien gorngv mbuox mbuo gaeng-zuangx camv, mv gaengh sienx nyei mienh camv, qiemx zuqc gong-mienh douc kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mv gunv mienh camv zipv zoux hoic douc nyei mienh, zoux doqc douc nyei mienh. Yesu gorngv, Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Meih hnamv daaih mingh douc kuv fienx, mienh oix zipv hnamv zaaic zoux haaix nyungc ga'naaiv, meih douc kuv fienx bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, bun mienh mv ndortv deic nyuoqc, mienh horpc zuqc a'hneiv gorngv zipv aqv. Zoux haaix nyungc daaux nzuonx ninh mbuo zoux hoic, zoux doqc Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv orqc. Yesu kungx zoux longx hnangv, ninh mbuo zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax orqc. Hnangv nor mbuo ni orqc, mbuo mingh douc kuv fienx mbuo, mbuo gorngv, O, goiv hnyouv guangc zuiz, mv dungx baamz jienv zuiz mingh, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mienh goiv hnyouv guangc zuiz mienh nzorng. Mbuo mienh mv duqv baamz zuiz hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo yaac nzorng mbuo. Mbuo ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo nzorng. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv paaiv mbuo cuotv mingh hnangv ba'gi yungh yiem hieh juv. Hieh juv naaic ninh mbuo zanc-zanc oix ngaatc ba'gi yungh, ninh mbuo mv haih yiem wuov nyei. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Lugaa Sou da'10 zaang da'3 yiemc, ih jaax mbuo mingh mbuox mienh taux njoux en nyei kuv fienx. Mv daan gorngv zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, mv baac benx fuqv orqc, bun taux mbuo duqv zipv Ziouv paaiv mbuo mingh zoux nyei gong. Naaiv hnangv nor, mv baac benx fuqv bun mbuo duqv zipv Ziouv paaiv nyei gong, oix zuqc gaanv jienv mingh, huaang jienv mingh, weic ziangh hoc nangv jienv mingh. Mv maaih ziangh hoc yiem ndau jauv wuic buangh. Mv maaih ziangh hoc yiem ndau guangc caux mienh wuic buangh. Ninh gorngv mingh jauv mv duqv gorngv wuic buangh nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mienh mv duqv haiz kuv fienx, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo daic, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, meih mv maaih qangx yiem ndau hungh guaih yiem jienv ndau manc-manc manc-manc zuov jienv gorngv yie caux dauh mienh nziaauc lauh nyei liuz, dingh hnoi se gorngv mbuox kuv fienx. Yie nziaauc gorx gueix naaiv se daaih mbuox kuv fienx, meih mv maaih qangx orqc, weic zuqc ninh mbuo liemh zeih haih qiex dangx. Mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei orqc? Mbuo nyei doic, ih zanc nyei doic jiez gorn daic aqv. Nyei hnyangx-jeiv nyei mienh nyei doic jiez gorn daic aqv. Mbuo maaih deix orqc, mbuo nyei doic dongh caux mbuo dongh hnyangx-jeiv daic nzengc mi'aqv orqc. Nyei doic ih zanc naaiv ziangh hoc maaih deix ninh mbuo jiez gorn daic aqv. Yie caux yie doqc sou orqc, ninh yiem ndau Sacramento. Liuz yie lauh deix mv buatc orqc, mv dauh mienh naaiv zanc ninh sorngx qaqv longx nyei, haaix dauh hiuv duqv ninh mbuox nyei orqc, yie horqc dorngh. Liuz nqa'haav yie doqc orqc, ninh gorngv, mv dauh mienh daic mi'aqv niaa. Liuz jiez gorn ninh mbuo orqc, 40, 50 hnyangx ninh mbuo jiez gorn maaih ziex nyungc maaih sic haih daic nyei. Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Qiemx zuqc gong-mienh mingh douc kuv fienx. Mv gunv mienh zipv fai mv zipv orqc, zoux doqc mbuo naaic, naaic mv zeiz mbuo nyei gong orqc. Ih jaax Tin-Hungh paaiv mbuo mingh oix zuqc gaanv jienv mingh, huaang jienv mingh, weic ziangh hoc gengh nangv jienv mingh, maiv maaih ziangh hoc guangc. Yie ganh mv baac hiuv duqv nyei orqc, nyei ziangh hoc nangv jienv njiec aqv. Ziangh hoc nangv jienv njiec. Yie naaiv mingh orqc, yie mbuo yie guaic caangh laangh juangc jienv daux gaux, yie mbuo gorngv yie mbuo mouz laanh mienh yie naaiv mingh nor 10 hnyangx nyei ziangh hoc. 10 hnyangx dongh yie mbuo, dongh yie mbuo nyei nqorngv-famv nzang jiex nyei ziangh hoc. 10 hnyangx dongh yie mbuo maaih qaqv jiex nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo jorm hnyouv jiex ziangh hoc, 10 hnyangx mingh duqv douc hnangv. Aengx mingh gauh lauh naaic nor orqc, aengx mingh gauh lauh naaic nor yie mbuo nqorngv-famv donc jienv njiec aqv. Naaiv nor yie mbuo 10 hnyangx naaic gengh zuqc longc gengh douc Tin-Hungh kuv fienx. Yiem jiu-baang naaic hnangv nor ninh gorngv njaaux mienh, bun mienh aengx mingh njaaux ganh dauh mienh, gengh zuqc longc hnyouv hnangv nor zoux. Weic zuqc hnyouv mienh mv haiz kuv fienx maiv haih sienx. Maiv maaih mienh mingh douc kuv fienx ninh mbuo maiv haih haiz. Lomaa Sou ninh gorngv maiv maaih mienh mingh douc ninh mbuo maiv haih haiz, ninh mbuo maiv haiz ninh mbuo maiv haih sienx. Kungx Tin-Hungh haih njoux mienh. Mbuo nyei gong se douc kuv fienx. Meih gorngv jienv mengh nyei orqc. Yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo zuqc douc. Zorqv mienh mv sienx nor, mbuo yaac douc mi'aqv. Yiem mbuo nyei laangz nor, mbuo zoux gong hnangv norm dorngx orqc, mbuo mbuox mienh liuz, mienh mv sienx, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Aav dangh mbuo buatc mengh nyei orqc. Mv baac mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo nor hnangv nor orqc, mbuo ndaam-dorng. Hnangv siouv gaengh nyei mienh, siouv gaengh nyei mienh buatc win-wangv taux orqc, mbuo mv ko lo, mienh daic yiem mbuo laangz, ninh mbuo nyei nziaamv mbuo zuqc ndaam-dorng. Mv baac siouv gaengh mienh gorngv douz zieqc mienh mv biaux, win-wangv daaih ninh mbuo mv biaux. Mienh daic ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Siouv gaengh mienh nyei gong yiem wuov loz-ngaengc waac hnangv nor. Weic naaiv orqc, da'nyeic nyungc, mv zipv douc nyei kuv fienx nyei mienh nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Lugaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc taux 16 yiemc orqc, ninh gorngv meih douc liuz kuv fienx ninh mbuo mv zipv nor, gengh hniev haic. Yesu mbuox sai-gorx mbuo, se gorngv mingh taux haaix norm dorngx, haaix norm mungv, haaix norm laangz, haaix buonc mienh nyei biauv, mienh mv zipv ninh mbuo, oix zuqc hnangv nor zoux. Mingh taux zunh kuv fienx liuz mienh mv zipv nor, meih zuqc hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov norm jauv gorngv, liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux, yie mbuo yaac hatv guangc nzengc bun cing meih mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Lugaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Benx zorng-zengx gorngv naaiv hnangv nor, ninh gorngv sai-gorx mbuo duqv mingh wuov norm dorngx mbuox liuz mienh aqv. Mv baac norm mungv nyei mienh, m'buonc mienh, norm laangz nyei mienh, ninh mbuo maiv muangx. M'biauv mienh ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mv zipv. Se gorngv ninh mbuo duqv mingh mbuox liuz, mv baac ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo ganh ndaam-dorng, ninh mbuo zuqc zoux, ninh mbuo zoux nyei gong se Ziouv paaiv nyei gong. Ziouv paaiv nyei gong ninh mbuo zoux liuz aqv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo heh hatv liuz, nie-mbung guangc liuz. Ninh gorngv, yie mbuo douc liuz mbuox mbuo, mbuo ganh mv muangx, mbuo jangx jienv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Deix baav mbuo nzuonx seix mingh ndaangc Ziouv daaih, fai Ziouv daaih congx mbuo corc ziangh jienv nyei. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh orqc, qiex dangx zaih bun mbuo mi'aqv. Yesu gorngv, haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie, ninh gorngv yaac muangx yie. Haaix dauh nqemh meih mbuo yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie yaac nqemh paaiv yie daaih wuov dauh. Nqemh yie, nqemh douc nyei mienh, nqemh Yesu, nqemh Zaangc Diex. Nqemh Ziouv nyei sai-gorx mbuo douc nyei kuv fienx se nqemh Ziouv dongh paaiv ninh mbuo daaih. Haaix dauh nqemh Ziouv Yesu, nqemh Zaangc Diex dongh paaiv ninh daaih wuov dauh. Ninh mbuo nqemh ninh mbuo ganh oix zuqc dingc zuiz. Meih nqemh meih ganh zuqc dingc zuiz. Lugaa Sou 6 zaang 24 mingh taux 26, 12 zaang 46 mingh taux 48, 16 zaang 23 mingh taux 24, 21 zaang 22 yiemc. Ninh mbuo nqemh nyei orqc, ninh mbuo nqemh Yesu nyei, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem naaiv mbuo haiz nyei orqc, dieh norm buoqc zaangc yie hoqc taux norm dauh, Tin-Hungh guangc zuiz-mienh. Mbuo haaix dauh maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh camv, ninh gorngv, O, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Mv gunv mbuo zoux ndongc haaix zuiz baac, Tin-Hungh ndongc haaix baac Tin-Hungh mv guangc mbuo. Yie bun mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor njaaux taux Tin-Hungh hnangv nor guangc zuiz-mienh. Tin-Hungh hnangv nor guangc zuiz-mienh, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei orqc. Mv baac mbuo laaic gorngv mbuo ndongc haaix zoux baac Tin-Hungh mv guangc mbuo. Mbuo corc fiev nzung daaih baaux gorngv Tin-Hungh mv guangc mbuo zuiz-mienh. Mv baac yie bun orqc mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh guangc zuiz-mienh, sueih zuiz-mienh, sueih ninh mbuo baamz zuiz, sueih ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, hnangv Faalo Hungh yietc dauh, hnangv yiem Lomaa Sou mbuo buatc taux orqc. So naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv guangc mbuo. Corc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh sueih binc mbuo. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Yesu gorngv orqc, Yie mbuox meih mbuo, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov norm hnoi, So^ndom Zingh zungv zuqc dingc zuiz gauh heng deix wuov norm mungv. Mv hiuv duqv So^ndom Zingh dingc zuiz aqv. Ziangh norm mungv orqc, maaih mbu'ziex dauh mienh, 50 dauh. Maaih 50 laanh mienh mv dingc zuiz, se mv dingc lorqc. Maaih zoqc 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 jienv mingh njiec gorqv. Maaih mbuo naaiv mienh gan longx Tin-Hungh mv zuqc dingc zuiz saah. Mv baac mv maaih ndongc naaic yiem norm laangz. So^ndom zuqc douz buov qui nzengc. Lugaa Sou 10 zaang 12 yiemc, dingc zuiz se mv fih hnangv, mv fih ndongc, yiem duqv haiz fai mv duqv haiz zien leiz. So^ndom Zingh orqc, zoux zuiz piatv, mv ndutv dingc zuiz. Ih zanc orqc, nqemh Yesu nyei mienh yaac piatv mv ndutv dingc zuiz. Se gorngv mbuo douc liuz kuv fienx mbuox mienh orqc, mienh mv sienx orqc, naaic mv zeiz gorngv mbuo hnangv nor, mienh sienx yaac mv zeiz gorngv mbuo dorh ninh mbuo sienx. Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx. Cuotv liuz Yesu gorngv, cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo, mv maaih haaix dauh ken ninh mbuo nzuonx daaih. Zuiz-mienh naaic daic yiem ninh mbuo zuiz. Zuiz-mienh naaic daic yiem ninh mbuo zuiz mi'aqv. Ninh mbuo ganh mv haih gorngv sienx Tin-Hungh. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, nyie jiez daaih, bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou yiem E^fe^so Sou gorngv, ndaangc zeix lungh zeix ndau Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Bun mbuo mangc taux naaic mengh nyei, Yesu mengh nyei gorngv, se gorngv maiv sienx kuv fienx nyei mienh zungv zuqc zoi njiec yiemh gen nyei deic nyuoqc. Lugaa Sou 10 zaang 15 yiemc. Ih zanc nqemh Tin-Hungh, ninh gorngv nqemh Tin-Hungh nyei mienh zuqc zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc. Yie mingh taux ndaauv baac mienh nzuonx seix yie dorh naaiv daaih kuinx mienh mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh orqc. Maaih deix mienh mbuox mv duqv. Ninh mbuo gorngv, O, ninh gorngv mbuox ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc. Naaic gengh hnamv gorngv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hnangv nor orqc. Mv hnamv ninh mbuo nor sueih binc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo mv oix ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, mbuo mbuox ninh mbuo hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou mengh nyei njaaux gorngv orqc, ginv mingh deic nyuoqc nyei mienh se weic ninh mbuo ginv hnyouv ngaengc, ginv maiv sienx Yesu, mv zipv Yesu paaiv mienh mingh douc nyei kuv fienx. Hnangv naaiv ziex nzunc nor mingh taux hnangv mienh nzuonx seix yie gorngv taux kuv fienx nyei jauv orqc, mienh duqv haiz liuz, ninh mbuo mv sienx nor orqc, ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv ninh mbuo mv haiz taux Yesu, ninh mbuo mv haiz taux kuv fienx, weic zuqc maaih mienh douc kuv fienx mbuox ninh mbuo. Yietc norm mungv yietc buonc biauv mouz laanh mienh haih duqv fuqv fai haih zuqc dingc zuiz yiem ninh mbuo hnangv nor dau dongh ninh mbuo haiz nyei kuv fienx. Ninh mbuo haiz kuv fienx liuz ninh mbuo hnangv nor dau orqc, ninh mbuo zipv fai mv zipv, ninh mbuo sienx fai mv sienx. Naaiv deix sai-gorx mbuo mingh weic Ziouv Yesu, mienh hnangv haaix nor zipv ninh mbuo, se ninh mbuo hnangv nor zipv Yesu. Naaiv gengh jienv gorqv, mbuo mv zeiz gorngv mv zipv laanh mienh nyei aqv, mv baac mbuo mv zipv Tin-Hungh paaiv ninh. Naaiv mbuo buatc biux mengh ninh mbuo hnangv haaix nor zipv Ziouv. Lugaa Sou 10 zaang 16 yiemc, Yesu paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh taux ninh, taux ninh zoux nyei gong, taux ninh yiem ziepc nzaangc jaax hnangv haaix nor daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Sienx Yesu mienh orqc, sienx Yesu mienh, sienx Yesu daic liuz nangh daaih duqv njoux orqc. Naaiv gengh jienv gorqv, mv zeiz gorngv longc nzuih nyiemc hnangv. Mbuo mienh mbuo gorngv gan jienv gorngv deix waac naaiv yietc nyungc dongh piatv go gorx. Maaih dauh Janx ninh porv mengh gorx heuc Paul Washer nor. Ninh porv mengh gorngv, ninh gorngv maaih mienh camv nyei zuqc nduov laaic duqv gorngv gan jienv gorngv liuz mv deix waac ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo longc nzuih nyiemc liuz hnangv, mv baac ninh mbuo piatv mi'aqv orqc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux naaic mv zeiz longc hnyouv hietc nyiemc hnangv orqc. Maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh hnangv nor, meih gan jienv gorngv liuz maah, meih nyiemc mv deix gorngv yie gorngv liuz, tengx meih buov liuz meih mienv, meih nyiemc liuz mv deix sic mi'aqv. Meih hnyouv zungv mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, weic zuqc meih mv ei jienv Yesu, meih mv mbuoqc Yesu, meih mv bun ninh zoux Ziouv gunv meih maengc, meih mv ei nzengc ninh nyei leiz zoux. Liuz meih daaih nzuonx mingh zoux hnangv loz-hnoi daaih zoux, zinh ndaangc meih zoux nyungc zuiz, ih zanc meih gorngv meih sienx Yesu daaih meih daaih zoux nyungc zuiz, mv baac meih gorngv meih sienx Yesu mi'aqv, weic zuqc maaih mienh dorh jienv meih gorngv liuz zuqc mv deix mienh nduov meih. Mbuo mangc longx deix naaiv oc, naaiv gengh domh nduov weic zuqc haaix nyungc? Yie mv zuqc gorngv taux zorng-zengx oc. Mbuo hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv mbuo buatc taux aqv. Hnamv taux mbuo fu'jueiv mbuo buatc taux oc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nor, ziangh biauv mienh daaih zueiz jienv. Yie mbuo ganh hnangv nor oc. Yie ganh wuov zanc yie wuov jiex naaic yie mv sienx Yesu. Weic zuqc yie mingh tiux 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 haaix nziaauc. Mienh gorngv, Ov, meih maa mbuo sienx Yesu, meih die mbuo sienx Yesu aqv. Bieqc naaiv daaih gorngv nor, yie yietc zungv tiux bieqc wuov daaih zaux ndaetc ndorn nyei ndiqv gorx wuom oc. Bieqc daaih liuz ninh mbuo gorngv, Gan jienv mbuo gorngv deix waac sienx Yesu nor. Liuz dauh mienh naaic ninh dorh sienx Yesu nor, mv hiuv duqv oc, gorngv dauh ndaauh daic, yie zungv mv haiz jiex Yesu nyei waac. Gorngv dauh ndaauh gorngv mbuo zuotc zungv zuotc mv mengh baeqc nduqc joux waac mbuo zuotc duqv naaic, Aamen naaic ziangx mi'aqv. Ov, ziangx mi'aqv loh, meih sienx Yesu mi'aqv naaic, aengx cuotv mingh tiux mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic yie njiec taux ganh norm sunx daaih oc. Liuz doix jienv hnoi naaic yie mingh mangc mienh fangx nangh, mangc mv hiuv Janx gorngv nyei doz mbuo muangx mv hiuv, liemh Ging-Sou mv maaih oc. Liuz mangc mv duqv norm ziangh hoc ziangx liuz mbuo tiux mingh mangc nangx aqv oc. Liuz daaih mv guen mv goux gorngv mbuo sienx Yesu mingh nor mv zuqc zoux mienv lorh daaih ziangx mi'aqv oc. Liuz taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, jiez gorn maaih Ging-Sou jiez gorn doqc, jiez gorn faaux jiex wuic mingh, liuz zoux gong yiem wuov wuic. Liuz jiez gorn hoqc taux gorngv mbuo zoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh se daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo naaic Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Ninh zuoqc mbuo, ninh zeix mbuo, ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Liuz mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, liuz longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Wuov zanc yie sienx nyei ziangh hoc zungv maiv dauh gorngv mbuox yie gorngv oix zuqc sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Gan jienv mbuo gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv nor, laaic duqv hnangv nor hnangv. Liuz se daaih yie wuov jiex se daaih sienx Yesu, muonz naaic yie jangx taux yie nyiemv jienv oc, yie nyei wuom-mueic liouc jienv cuotv weic zuqc yie jangx taux yie zoux zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zoux haaix nyungc yie wuov lomc zaangc, yie wuov lomc zaangc Tin-Hungh korv-lienh nyei mv bun yie daic yie wuov lomc, mv baac dorh yie taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie haih haiz taux naaiv kuv fienx ndongc naaiv longx, gorngv yie zoux zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, liuz haih zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, laengz zingh ninh ken yie nzuonx daaih. Nyiemv jienv oc. Wuov zanc mbuo mingh taux wuic naaic, mbuo m'jangc dorn naaic mbuo nyiemv jiex, mbuo mienh naaic mbuo nyiemv oc, nyiemv naaiv nyaiv haic nor. Mv baac haaix dauh nqipv jienv m'zing mbuo nyiemv jienv haiz wuom-mueic daaih haih gunv, haih gunv mbuo nyei wuom-mueic. Wuom-mueic daaih liouc mv liouc paaiv cuotv oc, weic zuqc mbuo jangx taux mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Zoux haaix nyungc ninh mv bun yie yiem wuov Paa^maa Guoqv daic, taux Taiv Guoqv daic, dorh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Liuz jangx taux Tin-Hungh nyei en liuz oc, zieqv duqv Tin-Hungh en, se daaih sienx Yesu. Sienx liuz Yesu oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu, da'yietv nyungc mbuo zoux oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, ziemx wuom nyei leiz. Hnangv nor se daaih gorngv ninh mbuo yiem wuov ziemx wuom leiz, mbuo yiem wuov ziemx wuom nyei leiz. Nyei maengc jiez gorn naaic hnangv nor oc. Mv zeiz yiem wuov jiex sienx daaih nyei maa mbuo yietc jauv caux jiez gorngv. Hnangv nor yie se daaih hiuv duqv gorngv, o, sienx Yesu naaic hnangv mbuo nyanc hnaangx nor oc. Mv zeiz gorngv nyei maa nyei die nyanc yie mbuo beuv, mv zeiz. Hnangv zaangc zienh nor, domh mienh sienx haaix nyungc baac mbuo yaac sienx wuov nyungc mi'aqv, cuotv seix daaih mbuo daaih sienx nyungc, mv zeiz oc. Yie ganh zuqc nyanc, yie se daaih beuv. Hnangv nor yie daaih gorngv jienv gorngv mbuo nyei fu'jueiv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo gorngv sienx Yesu loh, ziangh biauv mienh gapv zunv daaih gan jienv gorngv liuz deix waac, fu'jueiv maiv sienx dongh mbuo sienx nyei. Ninh mbuo hlo daaih buangv 18 hnyangx ninh mbuo mingh liuz ninh mbuo mv sienx mbuo sienx nyei. Mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx mi'aqv nor, mbuo za'naaic ndortv yietc kang weic zinh ndaangc dorh mbuo sienx nyei mienh nduov zuqc mbuo oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv kuv fienx nyei jauv. Liuz ih zanc mbuo gorngv kuv fienx ninh mbuo mv maaih hnyouv oix taux, mv maaih hnyouv hanc taux, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih gengh sienx Tin-Hungh, haaix dauh zien sienx Tin-Hungh maaih hnyouv ngorc taux yiem tin-dorngh nyei jauv. Ko^lo^si Sou da'3 zaang, lorz tin-dorngh nyei jauv oc. Naaiv jienv gormx fungc aqv, bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv oc, da'faam nyungc, mbuo zuqc a'hneiv weic duqv mbuox fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv zeiz a'hneiv weic zuqc mienv muangx mbuo oc. Mv zeiz a'hneiv weic zuqc mbuo dorh mienh sienx. Mv zeiz a'hneiv weic mbuo mienh sienx camv. Mv zeiz a'hneiv gorngv mbuo duqv mingh ziex norm dorngx Tin-Hungh paaiv oc. Mv baac mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov tin-dorngh. Yesu paaiv ninh mbuo sai-gorx mingh oc. Liuz sai-gorx mbuo a'hneiv gorngv nzuonx daaih, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx meih mbuo. Maaih ziex dauh yie haiz taux hnangv nor. Ninh mbuo mingh zunh kuv fienx mingh lauh deix oc, maaih mienh sienx fai dorh duqv dauh sienx daaih fai, ninh mbuo a'hneiv gorngv nzuonx daaih gorngv, Yie mbuo dorh duqv dauh mienh sienx daaih nor. Gorngv daaih nor mienh ceng ninh mbuo oc, liuz ninh duqv mengh. Mv baac sai-gorx mbuo hnangv nor zoux. Mv zeiz naaiv mbuo zanc ninh mbuo nzuonx naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo fungx 70 dauh mienh mingh nor, 70 laanh mienh, mv zeiz gorngv yietc jauv mingh yietc jauv nzuonx, mv zeiz oc. Ninh mbuo yietc dauh mingh norm dorngx, yietc dauh mingh norm dorngx, yietc dauh mingh norm dorngx, liuz mv dauh nzuonx daaih, mv dauh nzuonx daaih, mv dauh nzuonx daaih, liuz ninh mbuo gapv zunv daaih oc, liuz ninh mbuo gorngv oix longc mengh dauh. Yie mbuo mingh taux norm dorngx baac yie mbuo dorh duqv mbu'ziex ziex dauh mienh sienx hnangv nor hnangv nor, buatc haaix nyungc sic cuotv daaih dengv meih mbuo, mienv yaac muangx nzengc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo mv zeiz yietc jauv nzuonx daaih camv norm dorngx nyei, liuz ninh mbuo jiex daaih camv norm buoqc zaangc liuz oc, ninh mbuo nzuonx zunv daaih liuz ninh mbuo juangc jienv hnangv nor gorngv oc, liuz camv nyei ninh mbuo gorngv daaih haaix zanc benx mengh dauh bun taux ninh mbuo oc. Mbuo jangx daaih, yie zornc duqv mbuo naaiv, mv dauh zornc duqv mbuo naaiv. Nzuonx zunv daaih liuz cingx juangc jienv gorngv taux ninh mbuo ei jienv Ziouv paaiv mingh zoux nyei gong, douc kuv fienx, ninh mbuo duqv hingh nyei jauv. Sai-gorx mbuo a'hneiv gorx mienv muangx ninh mbuo, mienh yaac sienx ninh mbuo, ninh mbuo zorc baengc longx hnangv nor. Se gorngv meih gorngv meih daux gaux bun mienh duqv baengc longx nor, meih nzaeng oc, nzaeng Tin-Hungh nyei mengh, weic zuqc meih mv haih zorc baengc, kungx Tin-Hungh ganh haih zorc hnangv. Weic zuqc se gorngv meih mbuox mienh, mienh sienx Tin-Hungh, meih gorngv meih dorh mienh sienx oc, meih nzaeng Tin-Hungh mengh, weic zuqc kungx Tin-Hungh ganh haih njoux mienh hnangv. Liuz wuov zanc, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei, Yesu hiuv duqv gorngv mienv muangx ninh mbuo nyei oc. Mv baac Yesu hnangv naaiv dau, ninh gorngv, O Ziouv aac, Ziouv aac, yie mbuo longc meih mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx nor. Pou-tong mienh gorngv, O, gengh longx gormx fungc aqv, gengh longx gormx fungc aqv. Mbuo gengh sienx longx gorx Tin-Hungh. Mbuo mingh taux ndau mbuox mienh, mienh sienx Tin-Hungh. Mbuo gengh dorh duqv mienh camv gorx sienx. Yesu horpc zuqc hnangv nor gorngv aqv, mbuo baamh mienh oc. Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh dau nyei waac, ninh dau nyei waac naaic hnangv mbuo zaah mv mengh baeqc oc. Ninh gorngv, Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox fiev jienv tin-dorngh. Mv dungx a'hneiv mienv muangx mbuo oc, mv baac zuqc a'hneiv mbuo nyei mbuox fiev jienv tin-dorngh. Ninh zungv dau ninh mbuo gorngv nyei oc. Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc, duqv mbuox fiev jienv wuov tin-dorngh se sienx Yesu nyei mienh. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'3 yiemc, maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 taux 15 oc, daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Duqv mbuox fiev jienv wuov buonv sou, fiev jienv ziangh maengc daan fai gorngv fiev jienv wuov tin-dorngh. Mv gunv gorngv mbuo mienh waac gorngv haaix nyungc baac, m'deix zungv bun cing gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maiv sienx Ziouv oc, guangc Ziouv nyei mienh nyei mbuox naaic, mbuo hiuv duqv fiev haaix nyungc nyei. Ging-Sou gorngv sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo mbuox fiev jienv tin-dorngh, fiev jienv ziangh maengc daan, fiev jienv yietc liuz mv waaic nyei zeiv oc. Ninh mbuo gorngv taux gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac mv sienx Yesu nyei mienh nyei mbuox fiev jienv yiem nie-mbung. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv mbuo hnamv zaaic, mbuo buatc Yesu ndoqv njiec mingh fiev nie-mbung liuz daaih nziaaux yietv buonc daaih mitc mi'aqv oc. Mv sienx Yesu mienh mbuox fiev jienv nie-mbung, mbuo muangx mv yiemc Ging-Sou. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv aac, se I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv wuov dauh, da'faanh guangc meih nyei mienh oix zuqc nyaiv. Mv sienx Tin-Hungh mienh guangc Tin-Hungh mienh zuqc nyaiv. Leih nqoi meih nyei mienh, ninh mbuo nyei mbuox, leih nqoi meih nyei mienh nyei mbuox zuqc fiev jienv nie-mbung. Weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv, dongh zoux ziangh maengc nyei wuom-zingv wuov dauh. Ye^le^mi Sou 17 zaang 13 yiemc, mbuo nzuonx mingh mangc nongx deix naaic. Mv sienx nyei mienh oc, ninh mbuo mbuox fiev jienv nie-mbung. Mbuo yiem nie benx daaih, aengx nzuonx nie mi'aqv mbuo nyei sin. Duqv mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh fai ziangh maengc nyei daan, fai gorngv maiv haih sortv guangc nyei dorngx oc, se sienx Yesu nyei mienh. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic, duqv Yesu njoux ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo maiv haih ndortv njoux en, fiev jienv wuov liuz maiv haih sortv guangc, fiev jienv tin-dorngh. Naaiv gengh jienv gorx jaaix gorx, mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv tin-dorngh. Hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc baac, meih a'hneiv oc, se gorngv Tin-Hungh longc meih zoux haaix nyungc gong, meih jangx jienv, meih benx nie-mbung yiem nie nanv daaih, meih a'hneiv oc, weic zuqc meih nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mv zeiz diuh nyungc. Mv zeiz diuh nyungc oc. Yesu laengz jienv goux ninh nyei sai-gorx mbuo zoux gong, ninh gorngv, Muangx maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv ziepc nyeic ndaangh, yaac jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv qaqv, yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Lugaa Sou da'10 zaang 19 yiemc. Naaiv se waac-fangx gorngv taux gorngv maaih Singx Lingh yiem hnyouv, dongh Tin-Hungh paaiv zoux nyei gong, sienx Yesu nyei mienh haih hingh jiex mienv nyei qaqv. Gorngv taux naaiv, maaih mienh gorngv baengc camv haic, mingh zunh kuv fienx maiv doic mingh. Meih mv mingh ninh mbuo daic oc, ninh mbuo mv haiz kuv fienx ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo mv haiz kuv fienx ninh mbuo mv haih sienx, mv maaih mienh mingh douc ninh mbuo mv haih haiz. Hnangv nor se daaih mbuo buatc oc, nyei njiec oc, ih zanc ninh yiem jienv Laauh Guoqv deic-bung, maaih baengc haaix camv ninh mingh, mingh taux Janx dangv jienv ninh, ninh zuqc mingh. Weic zuqc zuqc mingh mbuox mienh, fingx baav mienh ninh zungv gaengh haiz jiex kuv fienx. Ninh mbuo guangc jienv Meiv Guoqv deic-bung njien-youh nyei dorngx, dorh jienv ninh mbuo buo dauh fu'jueiv mingh norm deic-bung, mingh norm deic-bung. I diuc hnangv ninh mbuo hngongx gorx nyei mienh, ninh mbuo se hnangv nor zoux. Hngongx gorx nyei mienh mv haih mingh deix dorngx zoux. Fai gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih, ninh mbuo gengh ei jienv naaic zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, siev jienv ganh nyei maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh. Fai ninh mbuo hnangv nor zoux. Yie sienx gorngv dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong, siev jienv ninh mbuo ganh. Yiem naaiv baamh gen haaix dauh baac oix maaiz ziex nyungc ziex nyungc nyei siou baamh gen oc. Maaih deix maaiz cie, maaih deix maaiz biauv, maaih deix siou nyaanh ziex nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo nyei muoc caux nyei njiec mbuo naaic, sorng ninh mbuo ziangh, ninh mbuo douc nyei fih hnangv nyei, ninh mbuo mv maaih yietc nyungc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, liemh faang zungv duqv dorh mingh. Houx huv nzengc aqv orqc, zuqc zuqv jienv, weic zuqc naaic mv jienv mbuo zuqv nyei ga'naaiv hnangv. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo maaih ziex yiemc nyei ndui buangv nzengc, ninh mbuo mv maaih. Maaih yietc norm faang dorh jienv mingh duqv mi'aqv. Naaiv jienv nyei orqc, yie oix naaic gaax jiu-baang mienh muoz, haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv yiem naaiv seix zaangc? Mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Fai gorngv, o, mbuo duqv naaiv duqv wuov, maaih naaiv maaih wuov, mbuo a'hneiv fai? Duqv Ziouv paaiv mbuo mingh douc kuv fienx, mbuo a'hneiv nyei fai? Duqv Ziouv longc meih mbuo zoux Ziouv nyei gong, mbuo a'hneiv fai? Duqv mienh camv sienx, mbuo a'hneiv fai? Fai duqv mienh, duqv mienv muangx mbuo orqc, mbuo zunc mienv cuotv nor, mbuo a'hneiv nyei fai orqc? Fai gorngv longx jiex nyei zingh nyeic sai-gorx mbuo duqv yiem Yesu se duqv mbuox fiev jienv nyei wuov tin-dorngh, fiev jienv wuov ziangh maengc daan, mbuo a'hneiv dongh naaic fai? Dongh mv haih sortv orqc. Haaix nyungc haih guangc mbuo nyei, Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Maaih Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc. Yietc liuz maiv haih sortv guangc nyei sou orqc. Tin-dorngh naaic hnangv nor nyei, yietc liuz mv haih sortv guangc nyei sou. Naaiv se benx longx jiex nyei, duqv mienh sienx. Duqv mienh sienx naaic longx gauh lorqc. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc orqc. Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh mienh goiv hnyouv sienx, fin-mienh zungv a'hneiv nzengc. Jiu-baang mienh horpc zuqc a'hneiv fih hnangv nyei. Mv baac mbuo horpc zuqc gauh a'hneiv jiex naaic, mbuo duqv mbuo nyei maengc, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan gauh longx jiex. Jangx jienv naaiv orqc, mv duqv la'kuqv naaic. Weic zuqc zorqv mbuo la'kuqv naaiv nor, mbuo laaic duqv gorngv, o, maaih diuh nyungc. Mbuo haiz naaiv haiz wuov orqc, hnangv yie gorngv nor, mv gunv mienh jorm hnyouv, namx hnyouv naaic, mv horpc zuqc dangv zuqc meih. Horpc zuqc meih hiuv duqv gorngv meih nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, meih maaih orn-lorqc. Mv gunv gorngv mienh camv hnangv nor zoux, longc ninh mbuo nyei maengc, longc mbuo ziangh hoc, meih hnangv nor zoux weic zuqc meih nyei maengc, meih duqv meih nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh buatc diuh nyungc jienv, meih buatc hnangv nor jienv jiex bun meih, meih nyei mbuox fiev jienv wuov tin-dorngh, fiev jienv wuov ziangh maengc daan dongh yietc liuz mv haih sortv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo cuotv mingh douc kuv fienx, yaac bun ninh mbuo maaih qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienv zungv muangx ninh mbuo. Ninh mbuo gengh orqc zoux duqv gong toux, horpc zuqc a'hneiv nyei. Mv baac gauh horpc zuqc a'hneiv se ninh mbuo duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Yiem Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc, sienx Yesu mienh ei jienv ninh paaiv mbuo zoux nyei gong, yietc nyungc domh paaiv se mingh douc kuv fienx. Mingh douc kuv fienx orqc, mienh haiz liuz, sienx mv sienx ninh mbuo ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo nyei gong orqc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Liuz bun Tin-Hungh ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun Tin-Hungh longc ninh nyei waac bun mienh haih goiv hnyouv, haih guangc ninh mbuo nyei zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux. Meih mv maaih hnoi, meih mv maaih za'eix, meih mv maaih yietc nyungc haih mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc, cuotv liuz Singx Lingh bun ninh mbuo siang-yungz jiex daaih. Mv gunv mbuo ndongc haaix oix, mbuo mv maaih ba'zeic, mv haih kuinx, mbuo ganh nyei fu'jueiv mbuo zungv mv haih gorngv mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Cuotv liuz Tin-Hungh ken ninh mbuo nzuonx daaih. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo yiem Yo^han Sou da'4 zaang 35 yiemc gorngv, aengx maaih biei hlaax, aengx maaih biei hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Maaih biei hlaax nyieqc hnangv siou gaeng-zuangx ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo longx-longx mangc, longx-longx mangc wuov ndeic. Longx-longx mangc wuov ndeic, cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ninh gorngv oc, hnangv zoux ndeic mienh ninh mbuo mangc gaeng-zuangx oc, meih mv siou gaeng-zuangx waaic nzengc aqv. Meih mv mbuox mienh taux kuv fienx, ninh mbuo mv haiz, ninh mbuo daic ndortv deic nyuoqc aqv. Ndongc naaiv jienv. Meih hnangv nor oc, hnangv yie gorngv, meih buatc mienh bungx sin bungx qiex, sienx Yesu mienh daic bungx sin bungx qiex nyiemv naaic yietc nyungc hnangv oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv deix mienh hiuv duqv Tin-Hungh fai ninh mbuo maaih qangx gorngv Tin-Hungh jauv maah, ninh mbuo mv gorngv, ninh mbuo piatv mingh. Ninh mbuo korv-fiqv daaih ninh mbuo se hnangv nor hnangv. Zien sienx Yesu mienh naaic, mienh nzuonx seix naaic, mbuo mv zeiz hnangv mienh nor nyiemv, mv zeiz hnangv mienh nor nzauh, maiv lamh kaux dorngx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maiv lamh hnamv dorngx weic zuqc qiex dangx dauh mienh ninh mbuo suiv dorngx mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Mbuo yiem naaiv baamh gen yiem camx baav hnangv, mbuo suiv dorngx, tengx mbuo duqv caux ninh yiem wuov nyei, mbuo mv zeiz bungx sin bungx qiex nyiemv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx mienh nyei hnyouv. Yiem wuov ndau naaic mv sienx Tin-Hungh naaic, mienh Tin-Hungh mbenc ziangx mienh hnyouv oc, mbuo mbuox kuv fienx mienh sienx. Mbuo gorngv, nyei youz gorngv mbuox yie, meih mingh ganh norm guoqv, meih yietc zungv haih gorngv ninh mbuo nyei waac. Hnangv naaic gorngv meih mingh douc kuv fienx oc. Yie gorngv, mv haih gorngv ninh mbuo waac, maaih mienh haih faan nyei. Mingh taux mbuo buatc mienh nyei deic-bung orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih qangx wuov deix mbuo gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo liuz, mienh faan bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo mv sienx naaic, ninh mbuo buatc dangh mbuo ninh mbuo mv sienx, mbuo mv baac mbuox ninh kuv fienx mi'aqv. Hnangv naaic zic duqv mingh nyei. Mbuox ninh hnangv nor. Ziouv ninh gorngv, maaih mienh camv zuov jienv haiz kuv fienx. Ziouv mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv hnangv gaeng-zuangx zuoqc nor, qiemx zuqc mienh mingh siou, siepv-siepv nyei mingh siou, mv dungx piatv ziangh hoc. Yie jangx taux yie, hnangv yie gorngv nor, hnangv yie gorngv taux nor, nyei muoc mbuo, nyei njiex mbuo oc, ninh mbuo gengh hnangv nor nyei. Liuz zinh ndaangc yie maaih hnyouv, yie gorngv yie mv baac zuqc mingh ganh norm guoqv deix mbuox mienh. Yie zinh daaih deix 10 lengh hnyangx oc, mbuo piatv ziex nyungc nyei. Hnangv gorngv nyei njiex mbuo mingh ziex norm guoqv, ninh mbuo nzuonx seix nor, baamh mienh mangc nor yietc nyungc mv maaih. Liemh norm cie mv maaih, liemh norm biauv mv maaih, liemh yietc jaax nyaanh mv maaih nyei nyaanh biauv. Ninh gengh norm-norm hlaax nyieqc ninh mbuo duqv longc nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv longc hnangv, yietc nyungc mv maaih. Yiem naaiv deic-bung hlo daaih nyei aqv. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo hnamv taux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev, ndortv ganh nyei lingh wuonh. Wuov dauh zoux nyei maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Yie, ninh mbuo haaix zanc namx hnyouv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx namx hnyouv. Mv dungx mangc taux minc zinh, oix zuqc mangc taux hoz nqaang. Mangc taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang ndie wuov tin-dorngh. Mbuo zoux nyei, mbuo zuangx nyei, mbuo siou mbuox ninh oc. Naaiv jienv nyei weic mbuo haiz kuv fienx. Haiz kuv fienx ninh mbuo se haih duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux kuv fienx. Weic zuqc Yesu ken ninh mbuo, koi ninh mbuo hnyouv daaih bun ninh mbuo sienx kaux kuv fienx. Mbuo nyei ndeic se hnangv baamh gen, yiem naaiv baamh mienh yiem naaiv baamh gen nor. Mbuo nyei ndeic gengh jangv gorx, mbuo mv haih mingh mv gormx. Yiem mbuo ganh nyei laangz, mbuo nyei ndeic zungv jangv gorx, mbuo mingh mv gormx oc, qiemx zuqc mouz laanh mienh mingh. Mouz laanh, mbuo laangz yiem haaix, mbuo zuqc mingh mbuox deix mienh. Mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo zuqc mbuox dongh deix mienh. Mbuo mingh nyei poux, mbuo zuqc mbuox deix dorngx mienh. Mbuo qiemx zuqc laanh laanh zoux Ziouv nyei sai-gorx nyei mienh, jorm hnyouv a'hneiv zipv Ziouv nyei gong zoux. Taux gaatv mbiauh nyei ziangh hoc, mbuo gaatv mv hingh oc, mbiauh waaic nzengc. Maaih camv waaic weic siou mv hingh. Mbuo zuqc tengx jienv siou oc. Mbuo gox mbaan mbuo hiuv duqv nyei niaa, zinh ndaangc mbuo zoux ndeic nyei mienh, mbuo heuc buic gong nor aqv. Mbiauh naaic se gorngv meih ganh gaatv meih ganh mbiauh nor, meih ndeic jangv daaih, gaatv mv hingh ninh waaic nzengc. Gaatv nziouv yaac mv yaauc, gaatv zaih yaac mv yaauc. Aav dangh ninh dopv njiec ndau guoqv jienv nie nzengc aqv. Mv baac mbuo laanh tengx laanh. Meih ih hnoi mbuo ziangh laangz mienh, ziangh norm jiu-baang buic gong daaih, mbuo tengx yie gaatv ziangx nyei siou jienv, njang hnoi yie tengx meih gaatv ziangx meih nyei siou jienv, hnangv nor nor mbuo yietc zungv duqv siou mi'aqv. Maaih camv nyei zuqc waaic weic siou mv hingh. Maaih camv nyei mienh zuqc daic weic zuqc ninh mv haiz kuv fienx. Haiz laanh mienh nzuonx seix dongh ninh mbuo haiz kuv fienx nyei, mbuo haiz ganh nyungc nyei. Haiz laanh mienh nzuonx seix dongh ninh mbuo mv haiz jiex kuv fienx, mbuo haiz ganh nyungc gorx weic zuqc mbuo ndaam-dorng. Mbuo mv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Lengc jeiv mbuo ganh muoz-doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo cien-ceqv. Hnangv yie gorngv, yie mbuo muoz-doic maaih camv gorx ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Yiem ganh norm guoqv oc, nduqc nyungc yie haih zoux naaic, nzunc nzunc yie juix doz bun ninh mbuo muangx. Muangx muangx baac ninh mbuo bungx norm mbu'ndongx nyeiz gorngv ninh mbuo muangx fai gorngv buatc ninh mbuo waan zieqc gorngv ninh mbuo buatc nyei. Ninh mbuo mv muangx naaic yie mv hiuv duqv. Mv baac yie douc yietc hlaax nyieqc gorngv taux kuv fienx, hnangv nor sienx Yesu. Se gorngv ninh mbuo haiz taux mv daaih Yesu, dongh yie sienx daaih Yesu ndongc naaiv jienv, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo mv sienx oc. Hnangv deix mienh nor, ninh mbuo haiz taux kuv fienx ninh mbuo ganh mv zipv. Maaih camv nyei oc. Ninh gorngv mienh mv haiz kuv fienx daic, mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc, gengh korv-fiqv, siou mv hingh lingh wuonh nyei gaeng-zuangx. Naaiv yie mv zeiz gorngv siou mbiauh, yie gorngv taux siou lingh wuonh nyei gaeng-zuangx. Siou lingh wuonh, mienh mv haiz kuv fienx ninh mbuo zuqc daic, lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh bun nyei qiex, oix zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Naaiv mbuo gengh hnamv zaaic. Douc kuv fienx zoux zorng-zengx se sienx Yesu Giduc nyei mienh nyei gong. Douc kuv fienx zoux zorng-zengx mbuox mienh taux Tin-Hungh naaic, mouz laanh sienx Yesu mienh nyei gong. Maiv sienx nyei mienh haiz ninh mbuo nyei gong se ninh mbuo ginv sienx fai mv sienx. Ninh mbuo duqv yiem tin-dorngh oc, fai duqv yiem deic nyuoqc, yiem ninh mbuo ginv dongh ninh mbuo haiz nyei. Mbuo nyei gong mbuo zuqc gorngv nzoih, gorngv mengh, gorngv muonc, porv mengh nyei, duqv haiz liuz nyei maengc, fai duqv dingc zuiz yiem ninh mbuo ginv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, tov ginv oc, tov ginv, tov Tin-Hungh ginv mbuo mingh, paaiv mbuo mingh, jorm hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx, koi mbuo nyei nzuih. Tov Tin-Hungh koi mienh nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz gorngv goiv gorngv oc, maaih linh maaih louc gorngv jienv mienh mv oix muangx lorqc, mv baac mbuo zuqc gengh lengc jeiv longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx nyei. Mv zeiz ziangh hoc mbuo maaih linh maaih liouc zanc-zanc gorngv jienv deix baav mienh mv muangx, mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuo zuqc longc qangx. Mbuo zuqc haih mangc qangx nyei. Nzunc baav naaic mienh buangh zuqc nyei sic naaic, ninh mbuo nyei hnyouv gauh nqoi deix. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, yiem mv maengx nor, maaih dauh ong ninh nzorng gorx Yesu mienh. Ninh auv sienx Yesu mienh, ninh nzorng gorx, mv daaih gorngv nzorng, ninh auv nzorng sienx Yesu mienh. Nzorng douc doz mienh. Douc doz mienh mv bun taux jiex ninh mbuo biauv. Ninh gorngv, yie hnangv nor zoux haih bun yie nqox haih haiz kuv fienx. Yie gorngv mbuox ninh mv muangx. Gorngv gorx yie zuqc ziangh nyei maengc hnangv. Gorngv gorx ninh mv muangx, yie ziangh nyei maengc ei jienv Tin-Hungh duqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh oix nor, bun yie daic, bun yie nqox haih haiz kuv fienx. Gorngv baac liuz mv lauh yaac hlaax nyeic jiex gengh maaih nqorngv-famv maaih ziangh ga'naaiv daaih oc. Buo hlaax nyeic hnangv ninh daic. Daic ninh nqox hnangv nor zoux, mv hiuv duqv nor zoux. Heuc zunh doz mienh mingh mangc gaax ninh auv. Zunh doz mienh mingh mangc ninh auv, gorngv kuv fienx mbuox ninh, mbuox nzunc ninh. Haiz orn duqv ninh hnyouv nyei. Ninh gorngv, diuh nzunc meih maaih qangx daaih mangc yie oc. Mingh duqv i nzunc mi'aqv, taux ninh biauv mi'aqv, mbuox ninh taux kuv fienx. Ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mv baac haih daic nyei oc, gox aqv. Mv baac zuov jienv nyei doic douc doz mienh mingh mbenc jienv, haaix zanc dauh ong oix ninh mingh, ninh aengx mingh taux gorngv mingh mbuox kuv fienx. Zuov taux ninh auv daic, ninh mbuo daaih ninh zieqv duqv orqc. Jienv gorx yiem mbuo nyei maengc. Haiz yie gorngv mbuo maaih deix mbuo mv haih cuotv guoqv mingh douc kuv fienx, mv baac mbuo haih jiez gorn yiem ganh nyei biauv zong, laangz zong, nquenc mbuox mienh taux kuv fienx. Duqv zipv kuv fienx nyei mienh gengh gem jienv bingx mv mbueiz dongh mbuo duqv haiz nyei kuv fienx, weic zuqc kuv fienx naaic goiv yienc mbuo nyei maengc. Kuv fienx naaic bun mbuo, Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh. Kuv fienx naaic gorngv taux Yesu. Yesu doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih naaic, mbuo gem jienv bingx mv mbueiz. Se gorngv Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Yesu yienc mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv Yesu yienc mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc daaih mbuo corc nzuonx mingh. Haiz gorngv naaiv mbuo mv zeiz saeng-kuv, mv zeiz hnangv dungz oc. Dungz nor mbuo zorqv dungz nzaaux liuz sin, bungx dungz njiec ndau-ndau, mv lauh dungz aengx mingh guoqv ninh nyei wuom-bamc ndorngh. Dungz hnangv nor zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv juv lov liuz nzuonx mingh nyanc ninh lov nyei. Juv naaiv hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, mbuo mv haih hnangv nor. Naaiv sienx Yesu mienh ganh nyungc nyei oc. Maaih camv nyei zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv, Ov, gan jienv gorngv liuz mv deix waac ziangx mi'aqv. Ninh mbuo nzuonx mingh zoux haaix nyungc daaih hnangv mbuo loz nor zoux. Mv zeiz Ging-Sou mv daaih Yesu. Mv zeiz Ging-Sou gorngv taux mv daaih Yesu. Ging-Sou ninh gorngv Yesu cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, ninh yaac zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu, maaih hnyouv zuangv Yesu, maaih hnyouv ei Yesu. Hnangv naaiv oc, bun mbuo mangc taux. Hnangv yie gorngv nor, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie nor hoqc taux naaiv deix jauv, gorngv taux kuv fienx nyei jauv oc. Yie hnamv jienv gorngv mingh, yie nor yie oix mingh mbuo Esie Saengv zunh kuv fienx hnangv lorqc. Weic zuqc mingh norm deic-bung naaic mbuo haih gorngv waac nyei. Mv baac liuz nyei janx-doic gorngv, yie mbuo oix caux mbuo caux jienv, ninh mbuo oix yie mingh caux jienv ninh mbuo mingh Honduras. Honduras naaic ninh gorngv, yie gorngv norm deic-bung naaic nor mbuo hnamv taux gamh nziex jauv nor gamh nziex gorngv weic zuqc janx waaic camv gorngv fungc aqv. Mbuo mingh taux ninh mbuo haih zorqv mbuo, haih zorqv jienv lorz nyaanh ziex nyungc waaic nyei dorngx oc. Haiz mingh taux yie haih gorngv waac naaic, daaih naaic deix jaiv sin nyei. Mingh taux haih gorngv waac naaic aqc haac. O, maaih mienh tengx faan, maaih mienh tengx faan nor, mv zuqc gorngv, gorngv jienv Meiv Guoqv waac duqv mi'aqv nor. Gorngv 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 naaic ndutv mi'aqv. Liuz mv daan ninh gorngv, O, mv nzunc yie mbuo mingh Costa Rica. Gorngv naaiv dorngx, mingh gorngv naaiv dorngx, o, naaiv dorngx naaiv ninh mbuo kouv gorx, jiemc kouv gorx, ninh mbuo biauv naaic hnangv wuov nongc zeiv zoux daaih hnangv lorqc. Yietc dauh mienh duqv yietc qongx hnangv, yietc buonc mienh duqv yietc qongx hnangv, ninh mbuo kouv gorx mv fungc aqv. Fu'jueiv naaic zuqv jienv lui-houx daaih hnangv loz-hnoi nor, guaaic guaaic nyei ndau. Mbuo mingh taux kuv fienx naaic ninh mbuo zoux hnyouv, maaih deix naaic zungv hiuv duqv domh mienh haaix dauh. Yie gorngv naaic go gorx niaa, naaic 4000 diuh dongc mingh naaic, naaic go bieqc cingx ndaix mingh naaic go naaic, mingh taux mv haih gorngv ninh mbuo waac naaic. Yie gorngv nzunc gorngv nzunc 7 hnyangx mi'aqv oc, ninh mbuo mingh duqv 7 hnyangx aqv. Liuz gorngv nzunc gorngv nzunc gorngv nzunc, ka'naaic piatv jienv mingh piatv jienv mingh nyei. Gorngv naaiv, hnyangx naaic gorngv nyei maa mv longx mv haih mingh. Nyei maa mv longx deix yie mv haih mingh nor, yie hnangv naaiv gorngv aqv. Liuz mv douc hnoi nyei maa aengx gauh longx deix aqv. Mv haih gorngv waac nor, ninh gorngv maaih mienh faan nyei. Ninh haih gorngv janx Meiv Guoqv waac nyei. Meih gorngv Meiv Guoqv waac ninh mbuo haih faan nyei. Meih gorngv, aa, gorngv mv baac zanc-zanc haih gorngv lauh. Ninh gorngv, mv benx haaix nyungc, meih mingh taux njiec jienv duqv mi'aqv. Ninh mbuo buatc meih nqorngv-jieqv daaih taux ninh mbuo deic-bung nor, meih zungv zuqc gorngv benx haaix nyungc, ninh mbuo naaic gaax meih mingh haaix. Yie gorngv, yie mingh taux yie gorngv mbuox gorngv, mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung nyei. Ninh gorngv, oix gauh lorqc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, hnangv nor maaih norm dorngx gauh yaauc deix Meiv Guoqv deic-bung, tin-dorngh. Meiv Guoqv deic-bung meih mv haih duqv mingh, mv baac tin-dorngh meih haih duqv mingh. Yie oix dorh naaic daaih gorngv zingh ginx mbuox ninh mbuo. Meih hnangv nor mingh tin-dorngh oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih kouv nyei. Tin-dorngh mv zuqc kouv dorngx, hnangv nor mingh sienx Yesu. Haih hnangv nor gorngv hnangv oc. Sienx Yesu hnangv nor sienx. Ging-Sou ninh gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih meih ziouc duqv njoux. Zuqc a'hneiv zipv Ziouv paaiv mbuo douc kuv fienx. Diuh nyungc meih oix douc nyei oc, mbuo duqv nyungc ga'naaiv daaih mbuo oix douc mbuox mienh. O, meih hiuv duqv nyei, ih zanc janx maaic ga'naaiv zanc gorx mbuo oix douc naaic mbuox mienh. O, ih zanc nyungc ga'naaiv yaauc gorx hnangv nor mbuo oix douc mbuox mienh. Zoux haaix nyungc mv douc, dongh longx jiex nyei kuv fienx, bun mienh haih duqv njoux nyei kuv fienx. Haaix dauh mienh mbuo douc kuv fienx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo sienx Ziouv daaih yietc liuz maiv haih la'kuqv. Mv daaih gorngv Tin-Hungh nyei en zingh, meih mbuo hnamv ninh mbuo daaih liuz mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Meih gorngv jiez gorn mbuox ninh mbuo naaic ninh mbuo nzorng daaih, meih mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuox ninh mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Meih gorngv taux ninh mbuo zoux naaic benx zuiz, ninh mbuo mv a'hneiv meih lorqc. Mv baac zorqv ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo laengz zingh meih. Ninh mbuo laengz zingh meih weic zuqc hnyouv laengz zingh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv gorx meih liuz mbuox meih taux dongh yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu Giduc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh kuv fienx. Laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Kuv fienx se gorngv taux Yesu. Gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Ninh buangv nzengc doz mv baac njiec daaih maaih baamh mienh nyei sin, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz, cingx daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Ninh daic weic yie mbuo nyei zuiz, haih fioux yie mbuo, haih nzaaux yie mbuo. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv yietc nzunc dorngx yietc liuz. Zinh ndaangc ong-taaix ngaeqv doic jiex doic weic zuiz, oix zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv dauh doix mienh zoux liuz zuiz. Yesu longc saeng-kuv nyei nziaamv bun ninh mbuo buatc taux. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mv daan hnangv, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo haiz kuv fienx, bun yie mbuo duqv zipv kuv fienx, zipv Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux yie mbuo nyei Ziouv, gunv yie mbuo nyei maengc. Ziouv yaac paaiv yie mbuo mouz laanh mienh mingh douc meih nyei kuv fienx, mbuox mienh taux meih, Zaangc Diex. Yie mbuo mv zeiz gorngv zuqc mingh hoqc Ging-Sou liuz cingx daaih mbuox mienh taux Yesu. Yie mbuo mbuox mienh yie mbuo hnangv nor duqv sienx kaux Yesu. Se gorngv yie mbuo zungv mv hiuv duqv yie mbuo hnangv nor sienx, yie mbuo mv haih mbuox mienh taux dongh yie sienx nyei. Yie mbuo se hnangv ngorc hnaangx nyei mienh, duqv hnaangx nyanc liuz, mbuox mienh hnangv nor mingh lorz duqv hnaangx nyanc. Zaangc Diex, yie mbuo duqv Ziouv njoux yie mbuo, yie mbuo mingh mbuox mienh Ziouv hnangv nor njoux yie mbuo. Naaiv se kuv fienx aqv, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih daamv, maaih qangx, maaih ziangh hoc, gengh baac baac zorqv jienv ziangh hoc, longc ziangh hoc, longc qangx, lorz qangx mingh mbuox kuv fienx, jiez gorn mbuox taux yie mbuo hmuangv doic, jiez gorn mbuox taux yie mbuo laangz zong doic, zoux gong nyei doic, yie mbuo nyei nquenc nyei mienh, yie mbuo saengv nyei mienh, gormx yie mbuo nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc bun yie mbuo longc maengc gorngv kuv fienx, bun qangx yie mbuo lengc jeiv nyei longc nzuih gorngv, weic zuqc yie mbuo nyei maengc nzunc baav ninh mbuo mangc mv buatc. Mv baac nzuih ninh mbuo gorngv ninh mbuo haiz nyei. Mv baac deix baav yie mbuo nzuih ba'laqc gorngv mbui haic, ninh mbuo muangx mv haiz. Bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc doix-diuc dongh yie mbuo gorngv mbuox nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, jaaix jiex nyei jiem nyaanh. Sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, cing nyei Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih, yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei eix. Ziouv nzengc yie nyei hnyouv, saax nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc. Fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv, weic meih Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh cing-nzengc. Lengc jeiv nyei weic meih, yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv, tov sin yie, yie nyei hnyouv oix nyei, se oix hnangv Ziouv zoux cing-nzengc. Lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih, Ziouv, yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc. Lengc jeiv nyei weic meih, yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh